Haberler studiyada Elmaz Ablâkimova, Millet telekanalınıñ teleseyircilerini Halqlar birligi kününen hayırlayım. Selâm aleyküm. Vladimir Putin bayram kününi Qırımda keçirdi, Aqyarda Prezident Primireniya adlı memorialına çiçekler qoydı. Bundan soñ öz nutqı ile çıqışta bulundı. Hatırlatamız, Halqlar birligi künü memleketimizniñ tarihında dramatik, taqdir belgileyici devirlerinden birinen bağlı. Этот праздник посвящен тем главным, основным ценностям, которые близки и понятны каждому из нас. Это искренняя любовь к Родине, уважение своих предков, стремление быть достойными их ратных подвигов и выдающихся свершений, стремление быть преданными гражданами своей страны, трудиться ради ее развития, ради блага наших людей. Bundan soñ Vladimir Putin videobağ vastasınen Aqyardan İttifaq devletiniñ Yuqarı Devlet Şurasınıñ muşaveresinde iştirak etti, oña Rusiye ve Aqrusiye reberleri kire. Rusiye prezidentiniñ Aqrus zenaatdaşı Aleksandr Lukaşenko Qırım sakinlerini Halqlar birligi kününen hayırladı. Qırımda onıñ polietnik ealisi ile bayram müiti er vaqıt ayrıca duyula. Atta mecburiy sıñırlanuvlar şaraitinde bu kün er bir qırımlı içün parlaq qala. Yarımadada muabbet, tınç ve davasız yaşamaqnıñ sırını bileler. Dersliklerde yazılmağan formula sade, yanında yaşağannı ürmet et ve tuvğan yerini sev. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. 30 yıllıq yolğa baqmadan, musibetler alâ daa sıcaqlıq ve romantik çizgiler körüne, olarnıñ soyadları çeşit, amma qarşılıqlı duyğular aqqında üç şey hatırlata, Benik ermeni, Oksananıñ urum ve yehudiy tamırları bar, bunen birge bu çift çoq vaqıt Gürcistanda yaşadı, bir yastıqqa baş qoyıp. Tek bir şey aqta davalaşa bilemiz, kim çoqça seve. Milliy alâmetler boyunca iç bir añlaşılmamazlıq olmay. O, er vaqıt qol tuta, oynay, balalarnı ermeni tili ve oyunları derslerine alıp bara. Laparoscopic approaches for removing of the stones from common bile duct. Qırımtatar Indistandan kelgen tibbiyci studentlerge ingliz tilinde lektsiyalar oquy. Bu da polietnik cemaatta olucı şey. Sözler yetişmegen vaqıt bilgi almağa ve bir-birlerini añlamağa istekleri yardım ete. Biz studentlerimizniñ urf-adetlerini ögrenemiz, bilemiz, olar bizimkilerni. Bundan da ğayrı, olar Qırımda seyaat etmege, dülber manzaralarnı közetmege seveler, öz memleketleri aqqında da tarif eteler. Qırımda sayısı eñ az olğan halqlardan biri, qaraylar. Olarnıñ sayısı beş yüzden biraz çoqça. Olarnıñ urf-adetleri yoq olmasın dep, bu kiçik millet büyük bir ailege çevirildi. Bizde on altıncı sene toplu bir syezd keçken edi. Pek büyük tedbir olğan edi. O zaman aman-aman episi Qırım şeerleriniñ vekilleri iştirak etti. Em de Qırımdan tış yaşağan qaraylar, Ukrainadan ve Litvaniyadan iştirakçiler oldı. Qırımnıñ zengin etnik palitrası ğayet renklidir. Evelki cedvelge aluvnıñ malümatına köre, yarımada territoriyasında 175 milletniñ vekilleri yaşaylar. Biz Qırımda yaşağan er bir milletniñ urf-adetlerini kütemiz, ananelerni ürmet etemiz, tillerni ögrenemiz. Er bir millette bir şey olğanına quvanına. Bala doğdımı, biz quvanamız. Onıñ milleti nasıl olğanı müim degil. Adamlar memnün olması içün, zıddiyetler olmamazlığı içün olarğa içtimaiy oñaytlıq kerek. Bunı prezident Putin tap Qırım baarinden evel añlay edi. Onıñ birinci adımlarından biri sürgün etilgen halqlarnıñ reabilitatsiyası boyunca çareler aqqında emir oldı. 2014 senesi, qocaman planlar, şimdi ise ömürge keçirilgen iş. Çoq kvartiralı evler qurula, episi içtimaiy ağlar, çeşit obyektler, bala bağçaları ve mektepler tiklenile. Qırımnıñ taqdirini belgilegen referendumdan evel til mevzusı Ukrainanıñ esas ayın, oyun yollarından biri edi. Böyle etip olar elektoratnı qolda tuta ediler. Endi mesele variyetke ve oñaytlıqqa çevirildi. Resmiy şekilde üç devlet tili bar, rus, ukrain ve qırımtatar tilleri. Qonuşmaq, fikir etmek, dua etmek içün istegen tilni qullanmaq mümkün. Bizde Qırımda endi biñ yıldan ziyade eki din bir-birinen qomşu olaraq yan-yanaşa kele. Daa bir kere din sebebinden iç bir zıddiyet ya da dava olğanı yoq. Qırımda çetel interventlernen küreşkenlerge abide yoq. Böyle monumentler Nijniy Novgorod ve Moskva şeerlerinde yerleşe. Amma bu al yarımadada öz Mininleri ve Pojarskiylerni yoq demekni ifade etmey. Opolçenler, liderlerimiz Aksönov ve Konstantinovnıñ reberliginde birleştiler ve mında milletçilik Bandera ordularına yol bermediler. Böylece bugün Ukrainada olğan faciağa qarşı çıqtıq. Sanki davalı devirniñ kalkası, parlament divarları yanında kelecek içün küreş, bu çatışmada adaletlik ve birlik ğalip çıqtı. Menimce, tarih dersleri yeterli, biz olardan bilemiz, beraber areket etsek, er vaqıt ğalebege irişemiz. Afsus ki, biz er vaqıt memleket içün ağır vaqıtta, havfsızlıq olğanda birleşemiz. Eger de biz barışıq vaqıtında da birleşmege ögrensek, iqtisadiy neticelerge irişip olurmız. Umumen alğanda, pervasız olmamaq kerek. Mesele olğanda keçip ketmek mümkün degil, biz yardım elini uzatmaq kerekmiz. O zaman bizde er şey yahşı olur. Qırımda soñki qalabalıqlardan yedi yıl keçti. Yarımada tınç ve içtimaiy ceetten er şey oñaytlı, amma taqdim yañı telükeler bağışlay. Endi olardan eñ esası, umumiy sağlıq oğrunda küreş. Ve bu sınav, halq birligini nevbetteki sefer köstermege sebeptir. Sabina Diniyeva, Taras Brezitskiy, Ramazan Alivapov, Alim Seydaliyev ve Akim Bekirov. Millet içün. Qırım paytahtında Narodnoye opolçeniye Rossii razliçnıh epoh dep adlanğan sergi açıldı. Tedbir Halqlar birligi kününe bağışlandı. Sergide Merkeziy Tavrida müzeyiniñ, Qırımda arhivler işi boyunca devlet komitetiniñ ve Qırım Cumhuriyeti Medeniyet nazirliginiñ malzemeleri taqdim etildi. İstegenler epsi ekspozitsiyanı noyabrniñ soñunace ziyaret ete bileler. Biz epimiz bilemiz, tarih olmasa, kelecek de olmaz. Şunıñ içün bu müim tedbir olğanında eminim. Er birimiz bu serginen tanış olurmız ve bu, er kesge meraqlı olur. Vaqialarnı olduqça informativ şekilde aks ettirmege, añdayışlı tarzda taqdim etmege tırıştıq. Adamlarğa meraqlı olsun dep. Ve olar, halq ordusı, çeşit devirlerde nasıl şekillengenini ve bu nenen bağlı olğanını bilsinler. Keçken sutka devamında cumhuriyette koronavirustan 969 adam tedaviylendi, 752 insan hastalandı. Bu Sağlıq saqlav nazirliginiñ soñki malümatı. Bütün devirde koronavirus 99 yarım biñden ziyade adamda tapıldı. Yahşı olğanlarnıñ sayısı 87 biñden aştı. Bir sutkada 18 adam vefat etti, episi olıp koronavirustan 3067 kişi öldi. Millet telekanalı ile teşkil etilgen Millet menligi dep adlanğan cemaat tarafından tanıluv mukâfatı boyunca rey berüv devam ete. Beşinci yubiley konkursta ğalip çıqmaq içün çeşit saalarda çalışqan eñ muvafaqiyetli vatandaşlarımız tırışacaqlar. Bu ilim, tasil, sağlıq saqlav, medeniyet, sanat, sport saalarınıñ erbapları ve cemaatçılar. Rey berüv elektron şekilde keçe, şunıñ içün eñ yahşılarnı cemaat özü seçe. İştirakçilerge qol tutmaq içün Millet telekanalınıñ saytında yarış saifesini tapmaq kereksiz. Adetince, ğaliplerni dekabr ayında bayram gala-kontsertinde qarşılaycamız. Yubiley mukâfatınıñ finalı Qırım Cumhuriyeti Devlet akademik muzıkal teatriniñ sanasında keçecek. Bu merasimniñ yayınlavını telekanalımıznıñ seyircilerini yılbaş gecesi seyir ete bilecekler. Qırım futbol premyer ligasınıñ on birinci turı maçları keçenleri aqşam keçti. Cumhuriyetniñ sportiv komandaları Sportiv azırlanuvı merkeziniñ stadionında Aqmescitte Qızıltaş ve TSK Tavriya körüştiler. Tafsilâtlar aqqında Sabina Deniyeva tarif ete. Top oyunda, meydanda qırmızı urbalarda Bağçasaraylı Qızıltaş ve beyazlı-qırmızılı urbalarda Aqmescitli TSK Tavriya. Maç paytahtta keçe, sabıq Lokomotiv stadionında, şimdi ise cumhuriyetniñ sportiv komandaları sportiv azırlanuvı merkezidir. Oyun kergin oldı, birinci taymnıñ başı köstere ki, komandalar bir-birine yol bermege istemeyler. Qızıltaşnıñ bir qaç kere ücüm etmege fırsatı oldı, amma bir şey çıqmadı, çünki Tavriyanıñ qapıcısı taqımını qurtara. Qonaqbaylar da faaller, teneffüske komandalar sıfır-sıfır esabı ile keteler. Birinci taym devamında bizim alımız yaramay edi. Raqipniñ istegi küçlüce edi. Teneffüste biraz doğurlandıq. Ekinci taymda netice bergen areketlerni çoq beklemek kerek olmadı. Tavriyalılarnıñ ücümından soñ onuncı daqqada Aleksandr Borisov merkezden doğru top urdı ve endi altı daqqadan soñ Artöm Zabun gol ura. Esap, eki-sıfır, aqmescitliler ögde. U sopernika bıli. Raqipni böyle daqqaları olğanı añlaşıla. Şunıñ içün areketlerimizni açmağa mecbur oldıq, çünki cevap bermek kerek edi. Bu maçnı qurtarmağa imkân bar edi, amma oğurlar raqiplerge nasip oldı. Qızıltaş tek bir topnı qaytarıp oldı. Onıñ 65-nci daqqasında Vyaçeslav Purak sağ taraftan tavriyalılarnıñ qapılarına topnı yolladı. Eki-bir, böyle esap oyunnıñ soñunace deñişmedi. Eki kere birinci taymda bir-bir esabı ile çıqtıq. Biz arttan muqayt olmaq kerek edik. Böyle oldı işte. Teneffüsten soñ vaziyetni qurtarıp başladıq ve eki golnı qaçırdıq. Soñ balalar qoşulğanda keç oldı. Oynap başladıq, amma mantıqiy yekünge yetip olamadıq. Ögde komandalarnı teneffüs bekley. Qırım Premyer-ligasınıñ nevbetteki maçları noyabrniñ 28-nci künü keçecek. Qızıltaş şu künü Bağçasarayda kezlevli futbolcılarnı qabul etecek. Tavriya çempionatınıñ liderine musafirlikke, Aqyarğa yol alacaq. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırımlılarnı epsi Halqlar birligi kününen hayırlayım. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ epsi edi. Hayırlı aqşamlar.